Gak lama, kita langsung masuk aja. Kita beli koin dulu ya. Ayo mbak, saya mau beli koin. Ini apa benar hamsternya permen? Betul. Oke, saya akan membeli koin satu aja ya. Baiklah. Nih kainnya. Terima kasih ya mbak. Ya. Oke, sekarang kita akan masuk ke homestay-nya karena pintunya masih tutup. Kita ketok dulu yuk. Oke, ayo. Ini kayaknya ada homestay-nya, ada keluarganya gitu. Oke ya, mau dicoba. Homestay kami. Apa ini benar homestay permen? Oh iya, ini ruangan satu karena ini tradisional. Oke mbak, saya kalian. Oh iya, ini bagus banget. Ini ada orangnya. Maaf, saya ajarin dulu. Nah, kalau ini tuh penggunaan Dara, gini mas. Ini anak keluarganya baik banget ya mbak. Oh ini, siapa ini? Saya mau nggak pikirin. Oke mbak, ini bisa berapa putaran ya? Tahu ya, saya tanya. Oke mbak, guys. Empat putaran. Oke, ini bisa 4 putaran guys. Ayo sini. Itu kita masukkan koin. Kecil. Wah guys, jatuh. Hore, ini dapat koin. Kita putarkan aku. Wah, ini dalam satu putaran banyak. Ini banyak, baru 1 putaran, 2 putaran. Wow, guys, 3 putaran. Hai guys. Ini. Oke guys, ntar ceritanya. Mbak dapat bonus. Mbak, saya dapat bonus, Mbak. Ya, dapat bonus. Ini guys, aku dapat bonus untuk permen Kiss dan permen Yupi Gummy. Ini lucu banget. Oh, Mbak,